Hi, hello, saben ho koge johar juri ko na Abarsing digital duniya re digital chor ko esupure ko honor batana. To en bhitara te mobile akar te okon chor ko huju kana en chor ko bishoy re chuka detail lo ning jagar pia. To esupure wadan ge turang na Abarsing duniya re jahan fayda bano re do ho ko kuli chaket kako kuli. To eni set te jodi okon hua jodi swartho juka taine, endo abu ke esupure phone bue kiya bue hujum nina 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 party mente meta bue. To en bhitara te jodi jahan application bi download chi bue, chi jahan abi download chi bue, chalu e. Download ka ja chike ka chike ka, lekin ende jodi puisa bolo tana chai, nimin puisa mem hamneng puisa mem tana endo total alapia. To en bhitara te jodi application pe download tana, jodi en download ayar te oro juka jodi sotorko na bu endo oro bani china chi en download, mendo application download ayar te abu mana ibu. To en download okon application download ya tana, en application bishoy re YouTube re esupure video bai kan. To en application bishoy re YouTube re juka bu search no ya, bari ape video bu lelia, chikena chilke china ka. Nate hue to bu sukure to bu download ichi kar ka ke. To eni se to jodi bu download ichi ki endo jodi jana ya form hochi aya, jana hobi puron kete, finally en application take install kera bu mobile. To ende jodi puisa bolo tana chi nimneng puisa mem, nimneng ninem nina fayda hana fayda men redo ka kore te dorkar. Ho jodi apna hisab te ina bu lele redo esupure fayda re tho tana endo kore te ka chi kar do kage. To ende china abu atana chi ae en application download ke bu te ae do jodi ende jodi 100 taka ona match application download situ bu ina te ae do nire. Ae nire, nire jana bad re abu hoiran abu. Jodi en bishoy re knowledge bano kabu adan endo ende puisa nipaim pate esupure chance mena. Ina mente oko jodi inkan ako kaji chi nina application download em hana download em chi bine karon tako kiya ke bu te abu ke nina nina party nimne nimne puisa nama ko meta bu endo kabu etege sokate bani.